Hai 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 hai, halo teman-teman semua, apa kabar? Semoga kalian sehat-sehat ya teman-teman ya. Oke teman-teman, wow di sini lihat banyak jajan dan juga harta karun mainan teman-teman. Lihat, wow keren-keren teman-teman. Oh ya teman-teman, yang belum subscribe subscribe dulu dong teman-teman, agar tidak ketinggalan video hunting terbaru setiap harinya teman-teman. Pasti seru loh teman-teman. Oke teman-teman, mantap mantap mantap. Terima kasih ya yang sudah support. Oke, langsung aja kita hunting teman-teman. Wow, lihat teman-teman di sini. Di sini ada topeng Spiderman teman-teman. Wow wow wow, mantap teman-teman. Lihat, dia sangat keren banget loh teman-teman. Wow, cocok untuk kita gunakan nih teman-teman, melawan monster hook ini teman-teman. Wow, topeng hooknya sangat seram ya teman-temannya. Wow, siapa teman-teman yang mau memakai topeng hook ini? Jangan lupa di like dan di subscribe ya. Oke teman-teman, let's go kita cari lagi. Oke, dan di sini ada apa nih teman-teman? Wow, di sini ternyata ada bayi Barbie teman-teman. Wow, dia sedang tertidur ya teman-temannya. Sepertinya dia kecapean nih teman-teman. Wow, mantul mantul mantul, mantap betul teman-teman. Oke teman-teman, next kita cari lagi. Dan di sini lihat ada telepon-teleponan loh teman-teman. Wow, keren banget teman-teman. Oke teman-teman, mantul ya. Berkarakter Hello Kitty loh teman-teman. Dia berwarna hijau dan putih teman-teman. Wow, mantul mantul mantul, mantap betul teman-teman. Oke, dan di sini kita lihat ada pop it teman-teman. Lihat warna-warni keren. Dan di sini ada warna ungu, biru, hijau, kuning, oranye dan merah ya teman-temannya. Keren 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 keren. Mantul, mantap betul teman-teman. Oke, let's go. Dan di sini kalian lihat ada kipas karakter mini teman-teman. Ini adalah kipas mini teman-temannya, berwarna kuning, berkarakter minion. Wow, sangat bagus ya teman-temannya, cocok digunakan saat musim panas nih teman-teman. Haha, mantul. Oke, lanjut lagi. Di sini lihat ada segerombolan superhero ya teman-teman. Lihat, wow banyak banget teman-teman. Di sini ada Batman loh teman-teman. Yang pertama, mantap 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 mantap. Dan di sini ada gambar karilawarnya teman-temannya. Dia berkarakter karilawar teman-teman. Lihat, mantap teman. Oke, dan di sini ada Iron Man ya teman-temannya. Wow, dia sangat gagah loh teman-teman. Keren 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 keren. Mantul ya teman-temannya. Mantap betul. Dan di sini kita lihat ada Spiderman teman-teman. Wow, keren dia teman-teman. Dia sudah siap bertarung sepertinya ini teman-teman. Wow, dia selalu mengandalkan jaring laba-labanya untuk melawan musuh ya teman-temannya. Wow, keren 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 keren. Mantul teman-teman. Dan di sini kita lihat ada si Kapten Amerika teman-teman. Wow, dia juga tidak kalah hebat nih loh teman-teman. Mantul ya teman-temannya. Dia sudah siap untuk berperang juga. Dan di sini kita lihat ada Superman. Wow, pasti teman-teman semua tahu ini teman-teman. Ini adalah superhero hebat loh teman-teman. Dan banyak dikenal oleh anak-anak juga nih dan teman-teman yang lain ya teman-teman ya. Oke, mantul. Oh, kita cari lagi. Dan di sini kita lihat ada lato-lato teman-teman, berwarna merah ya teman-temannya. Keren. Teman-teman pasti juga bisa main lato-lato ya. Dan di sini ada lato-lato berwarna pink dan juga hijau. Keren keren keren. Mantul ya teman-temannya. Mantap betul. Terus di sini ada apa nih teman-teman? Wow, ini adalah hair dryer teman-teman. Alat untuk pengering rambut ya teman-temannya. Wow, ini pasti milik si Barbie. Dan di sini ada gitar teman-teman. Wow, siapa teman-teman yang hobi bernyanyi atau bermain gitar di sini? Wow, keren banget ya teman-temannya. Mantul mantul mantul, mantap betul teman-teman. Oke, let's go. Kita cari lagi. Oh, banyak banget masihan teman-teman. Ayo bantu aku menemukan. Dan di sini lihat ada alat-alat dokter nih. Lihat. Wow, ini adalah mikroskopnya teman-teman. Alat untuk memeriksa pasiennya teman-temannya. Wow, keren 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 keren. Mantul. Dan di sini ada termometernya loh teman-teman, untuk mengukur suhu badan
yang lagi panas. Dan di sini ada suntik-suntikannya juga loh. Wow, serem ya teman-teman ya. Jangan lupa teman-teman jaga kesehatan agar tidak diperiksa dan disuntik loh teman-teman. Oke teman-teman, mantul. Wow, banyak jajan dan di sini kita lihat ada twist melo teman-teman. Warnanya sangat keren teman-temannya. Coba lihat. Wow, bagus banget sih warnanya teman-teman. Pasti kalian suka juga ini teman-teman. Mantul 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 ya teman-temannya. Oke, dan di sini kita lihat ada es krim melo. Wow, mantap teman-teman ya, berkarakter es krim corong loh teman-teman. Rasanya stroberi teman-teman. Wow, mantul mantul mantul, mantap betul teman-teman. Oke, let's go teman-teman. Kita lihat di sini ada Yupi Apple Ring teman-teman. Lihat. Wow, keren banget teman-teman. Lihat. Ada gula-gula halusnya teman-teman. Wow, sepertinya ini enak ya teman-temannya. Wow, apa teman-teman sudah pernah coba? Yang sudah pernah coba jangan lupa like, komen dan subscribe teman-teman. Oke, let's go. Di sini lihat ada minuman sehat ini teman-teman. Ada full cream susu ya teman-teman ya. Wow, jangan lupa minum susu loh teman-teman, biar kita menjadi sehat dan kuat. Dan di sini juga ada susu Ultramil ya teman-teman, atau susu Indomil. Wow, keren teman-teman. Ini susu coklat teman-teman. Siapa teman-teman yang suka susu coklat? Wow, keren. Dan di sini lihat teman-teman. Wow, di sini ada jajan bon cabe teman-teman. Wow, ini sangat pedas loh teman-teman. Lihat. Wow, banyak banget cabenya teman-teman. Teman-teman jangan terlalu banyak makan makanan seperti ini ya teman-teman ya, karena ini tidak sehat dan tidak bagus untuk kesehatan teman-teman, terutama untuk perut kita teman-teman. Wow, bisa mules. Dan di sini kita lihat ada mobil tangki teman-teman. Wow, mobil truk tangki ini biasa digunakan untuk mengangkut minyak yang ada di Pertamina teman-teman ya. Wow, keren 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 keren. Mantul teman-teman, warnanya sangat cerah hijau dan putih ya teman-teman ya. Wow, keren. Dan di sini kita lihat lagi ada mobil pemadam kebakaran loh. Wow, siapa di sini teman-teman yang punya cita-cita untuk menjadi pemadam kebakaran? Mobilnya seperti ini teman-temannya. Wow, ada tangganya juga untuk naik ke atas. Jangan sampai teman-teman salah mobil teman-teman. Nanti teman-teman salah mobil pula. Oh, oke teman-teman, mantul. Nah, di sini kita cari lagi ya teman-temannya. Ada apa ya? Wow, ada segerombolan hewan laut ini teman-teman. Di sini kita lihat teman-teman. Di sini ada ikan yang berbentuk lebar loh teman-teman. Sepertinya ini adalah ikan pari teman-teman. Dan di sini ada bintang laut ya teman-temannya. Dia punya mata, hidung dan juga mulut. Oke, dan di sini kita lihat ada ikan yang sangat bagus. Ini adalah ikan koi teman-teman. Warnanya keren ya teman-temannya. Ini disebut juga dengan ikan hias. Dan di sini ada kuda laut teman-teman, bentuknya sangat imut ya teman-temannya. Wow, keren. Dan di sini ada kepiting. Wow, awas dijapit teman-teman, pasti sakit banget tuh. Oke, dan di sini ada segerombolan bis tayo. Ini ada tayo yang berwarna biru, berwarna kuning ada Lani, ini ada Gani, dan ini ada Rogi berwarna hijau ya teman-temannya. Wow, keren-keren teman-teman. Seru banget kan hunting kita hari ini. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu hunting kita kali ini. Dadah teman-teman.